Mesdames et messieurs les merdeux et les merdeuses, bonjour. Bon, bah, je vous présente le Renoir. Ah, le Renoir, mais il est tout blanc, hein. Donc, je sais pas. Alors, la timonerie, elle est devant, elle est derrière. Je sais pas qui pilote ce bateau. Bon, bah, faut pas trop poser de questions, hein, je pense. Bon, j'ai mis les feux au vert. Et il est en train de sortir. C'est un bateau de croisière. Voilà. Bah, les merdeux, vous avez qu'à vous tenir tranquille. C'est pas pour vous, ce sera pas pour demain. Ou dans une autre vie peut-être, hein. Mais bon, pour l'instant, non. Alors franchement, je sais pas où est-ce qu'il est le pilote, hein. Est-ce qu'il est devant? Parce que là, il est bizarre. Ou alors il a plein de radars, plein de caméras. Je le vois pas. Par contre, un super beau bateau. Croisé Europe. Vous voyez? Je fais de la publicité pour Croisé Europe, hein. Magnifique. Voilà, voilà. Il vient de Strasbourg. Renoir. Il vient de Strasbourg. Strasbourg, c'est dans l'est de la France, hein. Juste à côté de la Forêt Noire. La Forêt Noire, comme dit Jean-Michel Jarre, dans la Forêt Noire, il n'y a pas de Renoir. On est dans la merde. Voilà, c'est ce qu'il dit, hein. Et voilà. Magnifique. Et pourtant, dedans, je pense que c'est juste un test à la sortie du Covid, parce qu'il y a quoi? Il y a 3-4 personnes, ça doit être des commerciaux, hein. Il n'y a pas de femmes, c'est dommage, hein. Moi, je me suis dit, tiens, il fait beau aujourd'hui, regardez le ciel. Il y aura peut-être des femmes, des trucs. Non, il n'y a rien. Voilà. Bon, tant pis pour toi, Momo, hein, s'il n'y a pas de femmes. On verra un autre jour, hein. Ah oui. Quand ils reviendront l'été, je serai là. Allez, je vous embrasse tous et toutes. Et surtout les toutes. Parce que là, on est au mois de mars et c'est le mois de la femme. Du 8 jusqu'au 30 dans mon calendrier, moi, c'est plein de journées de la femme. Plein, plein, plein. Allez, bisous à tout le monde. Ciao, ciao.